الرسول الكريم ويؤمن به بأهل الله مفلحين ويمن بالشفاعة واللطف لنا خاصة وللمؤمنين عامة ويجعلنا من الراضين المرضين الهادين المهديين ومن حضر هذا الجمع يكتب الله من المتقين الصالحين ومن حضر هذا الجمع يكتب الله من المتقين الصالحين ومن حضر هذه الجمع يكتب الله من المتقين الصالحين وأن الله يحيي القلوب بما أحيا به قلوب العارفين وإنا بديوان عباده المتقين ويثبت قلوبنا وألسنتنا على محبته وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيت الكرام شيء ولله الأمر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dan demikian lagi, jika tiada nyata akan halalnya dan tiada nyata akan haramnya, maka yaitu tidak harus mengambil akan hartanya itu karena ada padanya alamat orang yang zalim menunjukkan pada zon yang ghalib akan hartanya itu kebanyakan haram, yaitu seperti hal yang kedua yang syak dahulu itu. Terlebih aula di sini karena masalah yang syak dahulu, yang dahulu itu yaitu diketahui alamat yang menunjukkan akan zalimnya itu. Misalnya ada orang nang gawiannya atau pekerjaannya itu ada baiknya, ada jahatnya, ada murni baik, nah. Ada orang nang hidup mencari harta dengan cara halal dan cara haram. Lalu kita diberinya hadiah atau kita diundangnya, nang diberiakannya lawan kita tadi atau nang diberikan makannya kepada kita tadi, kadada menunjukkan apakah ini harta nang dicari jalan cara nang halal atau cara nang haram. Kadada apa ngarannya? Kadada tandanya atau cirinya. Tapi kita tahu bahwa orang ini memang usahanya bercampur, haram ada, halal ada. Tapi kadada menunjukkan nyata haramnya, nyata halalnya. Tapi tanda zalimnya tadi kita tahu, maka itu nang bagus jangan kita ambil atau jangan kita makan akan makanan atau hadiah yang diberikannya itu. Bermula masalah yang di sini telah dikatakan akan ain dirinya itu zalim. Asal jelas kita tahu bahwa orang itu zalim, memang kada baik caranya, orangnya memang jahat. Biasa kan orang jahat itu dengan apapun caranya akan, kalau orang itu jahat biasa hendak mendapatkan sesuatu itu kada memikirkan cara baik dan kada lagi, karena orangnya sudah sifatnya itu jahat sudah. Karena sifatnya itu jahat,
Orang tak ada bisi ilmu nang kaya apa orang tuh hendak baik. Orang nang bisa memilih baik lawan kada karena ada ilmu, karena orangnya baik. Kalau orangnya kada baik, kayak apa hendak mengetahui baik kadanya? Inya aja kada tahu nang mana nang baik. Bermula masalah adapun syak yang ta'alluq dengan harta itu, maka yaitu bahwa bercampur yang halal itu dengan yang haram itu seperti dibawa oleh orang akan beberapa makanan dan pakaian. Oh, ini orangnya bukan hartanya tadi. Orang ini kita kada tahu usaha salah tadi. Kita kada tahu usahanya halalkah haramkah, kada tahu. Ini salah tadi. Kita kada tahu usaha orang ini halal atau haram. Cuma kita tahu orangnya aja bahwa orang ini kada baik kayak kena. Itu kisahnya. Nah, lalu kita diundangnya atau diberinya, sedangkan usahanya kita kada tahu. Adapun orangnya nang memberi dan mengundang tadi, orangnya zalim, kada baik. Kada tahu arti ibadat, kada tahu arti ilmu, kada tahu arti kebaikan. Usahanya kada tahu kita, lawan halal kadanya, tapi orangnya kita tahu bahwa orang itu kada baik. Maka kita nang bagus jangan menerima akan pemberiannya dan jangan makan akan makanannya itu. Asal kita tahu orang itu benar-benar boleh, dasar kada baik. Nah, ini nang kedua. Adapun nang ta'alluq kepada harta, nang ada hubungannya kepada harta, maka bahwa bercampur yang halal itu dengan haram. Nah, ini nang kita jelas yang pertama tadi. Nah, ini ada orang berisi harta halal, ada haram ada. Seperti dibawa oleh orang akan beberapa makanan dan pakaian yang didapat merampas atau dapat mencuri kepada pakan atau pasar bahasa kita yang besar-besar, maka dibeli oleh orang pakan yang berniaga di dalam pakan itu, maka lalu bercampur yang haram itu dengan yang halal. Maka padahal tiada diketahui akan ain yang haram itu, maka tiada wajib bertanya dan memeriksa atas seorang yang berkehendak membeli daripada pakan itu atau daripada negeri itu akan yang dibelinya itu, melainkan jika ada harta haram itu terlebih banyak daripada harta yang halal di dalam pakan itu atau di dalam negeri itu dengan yakin atau dengan dhon, dengan alamat yang menunjukkan akan harta haram itu terlebih banyak daripada harta halal, maka ketika itu wajib memeriksakan dia. Seandainya di pasar kan ada orang di pasar jual beli, kadang-kadang ada nang ditukarnya itu nang dibeli oleh penjual itu daripada harta nang haram. Si pembeli nih nang menjual nih, orang nang menjual nih bakas barangnya itu manukar kepada orang nang mencuri, manukari di maling. Apabila kebanyakan memang kaya itu, maka kita harus memeriksa ini nukaran nang di mana nih. Ini nukar, ini memang dari nukar kepada ampunnya juga atau kepada maling dah. Ini apabila kebanyakan nang kaya itu. Adapun nang kada banyak kaya itu, memang orang nang berjual itu bakas manukar kepada pemilik asalnya juga, bukan kepada maling atau perampok tadi atau pencuri. Maka itu kada usah diperiksa gen. Yang penting kada ada alamat yang menunjukkan dasar haramnya itu. Lain jika misalnya kita hendak nukar ayam, sekalinya di pasar tadi si penjual ayam melihat, jadi kita ada ke ayam, ada ajinya, dilihatakannya sekalinya ayam itu pas benar nang dikisahkan jiran kita nang kehilangan ayam tuh, kita bisi jiran tuh kehilangan ayam, ujar jiran aku malam semalam ayamku hilang kan, nang mana aja kita, nang jagau tuh nah ayamnya. Ayam jagau hilang kada kombila diri lah. Ayam jagau diku ada kalau nang habang kepalanya tuh nah. Hui aja kita, aku rancak kayak melihat itu nyerancak bang naik ke rumahku. Kam hilang. Sekalinya babaya kita hendak nukar di pasar ada
pembelantikan nih hendak menjuali pas nang giginya tadi kita itu kada boleh menukari, kada boleh. Nah kalau kada ada tanda dan cirinya dan di kampung di daerah situ kada tak adat menukari barang cuntanan, maka kada usah diperiksa-periksa gen. Boleh aja ditukari langsung kada apa-apa. Ngan apiknya orang itulah, apiknya dihukum nih kalau urusan pemakan lah. Nyenang disuruh itu kita tuh apik dalam hukum, jangan apik di dalam harta. Mun apik di dalam harta, bakhil di dalam urusan harta, apik ingkin di dalam urusan harta, itu menjadi mudarat, menjadi musuh Allah kita kalau kayak itu. Tapi kalau kita berapik di dalam urusan agama, di dalam urusan hukum-hukum agama, maka keapikan kita dalam urusan agama itu menambah cinta, menambah perhatian dari Allah dengan kasih sayangnya, dan menambah derajat kita di sisi Allah. Jadi nang baapik itu bagus urusan agama. Kalau urusan harta kan usah baapik. Jangan tabalik. Urusan harta apik benar, tetapi hakun menggunakan. Tapi kalau urusan agama sembarangan aja, itu tabalik, ngarannya tabalik. Nang kita disuruh baapik itu jangan memperlakukan hidup sakahandak, harus sesuai dengan aturan agama, itu dengan hukum-hukum agama atau aturan-aturan dalam agama. Jangan urusan harta. Nang kada jelas saja tuh haram, nang kada jelas orangnya tuh zalim. Orangnya zalim, kita kada tahu usahanya apa, kada boleh memakan. Apalagi nang kita jelas orang itu usahanya haram, riba. Ya jurang koyah ini nih. Mudah-mudahan aja cepat bertaubatan. Rami benar. Buan pedagang-pedagang berhutang daripada nang riba-riba neneh. Mudahan aja cepat bertaubatan. Jangan dimakan nang riba. Daging nang orang makan nang riba itu dagingnya haram. Mudahan orang nang berduit itu tak buka. Jadi nang mana bersimpanan duit sadang sudah disimpani duit. Jangan minta jalanakan lawan nang berdagang nang kada bermodal tah. Timbang-timbang inya mainjam lawan nang berbunga tah. Nang berduitnya aja unjuki. Kenapa ikamnya jadi kayak ini berdagang? Paletku ada taruh orang bertarimaan pada hikamnya hari-hari. Maka pinanya rintiner itu tuh. Pinanya mau tangakan nang bebungan itu, iipang dinyaku kada ada lagi pang hendak berusaha, modal kada ada paksa kayak itu. Bulikakan duitku, bulikakan. Duitku ada nah. Ikam tenaganya aja, duitku nang dipakai. Kayaknya kita bagi dua hasilnya. Bagi dua, ikam awaknya, tenaganya, aku kena duitnya. Berjual, nah hakuninya dijualnya, digunakannya bagi hasilnya. Duit kita banyak, pahala kita manulonginya ada, duit kita banyak karena berbagi ujung tadi. Adapun inya bang, berdagang tatap kawa, keuntungan tetap dapat, di akhirat selamat kada tamakan nang haram-haram lagi. Banyak benar nang itu nang pedagang nih tahutang nang riba-riba nih tuh. Kada mikirakan anak cucu lagi. Kan orang nang memberi makan kepada keluarganya dengan makanan riba sama lawan memakan ibarat api neraka. Apa santren mana aja menyakulahkan makanannya haram tetap kada diterima Allah Ta'ala ibadahnya dan ilmunya. Kada diberi Allah ilmu anak itu disakulahkan. Kada diterima Allah anak itu ibadahnya gara-gara umma abahnya mencariakan pemakan atau ilanjanya daripada makanan-makanan nang haram atau hasil nang haram. Bemudal mainjam kepada nang babunga tadi. Seadanya aja mengkau satu lebih berkat seadanya. Kita hidup di dalam Islam, kita hidup beragama ini dilajari hidup berusaha seadanya. Milupah dahulu. Imba tuntung mambilupah ada dapat duit itu nang dimodalakan. Bamilupah dahulu. Atau ada rezeki nang lain dahulu hanyar bemodal. Biar aja tunggal dikitan.
Pabilanya berusaha atau bila berdagang tah hujungnya jangan hagan makan akal hagan pribadi aja, diberiakan sedikit maka insya Allah rezekinya dagangannya usahanya berkembang berberkah. Pabilanya usaha itu modalnya riba berujung lapahnya dan berujung neraka. Orang nang berusaha nang modal daripada riba tadi itu ujungnya di dunia lapah kada jadi apa-apa, kada jadi kebahagiaan, kada jadi kesenangan, kada jadi ketenangan. Bila orang makan riba itu kan mau senang. Bila orang tuh makan makanan nang riba, bila orang tuh makan makanan nang haram, itu hidupnya kada mau tenang, kada mau senang, kada mau bahagia. Kenapa? Karena ibadahnya kada diterima Allah. Atau kada kawas sama sekali beribadat. Ya orang nang katujuan nang riba tuh. Adanya mau tenang bang, mesti berpikir gelisah aja. Apa tambah ya pulang modal, berpulang kada tenang. Jadi orang nang berusaha nang modalnya riba itu tadi ujungnya lapah dalam dunia, hasil di akhiratnya masuk neraka. Hasil dunia di dunianya lapah, ada jadi apa-apa berusaha. Ada orang berusaha bahagia dapat hasilnya, makin bersedekah dapat hasilnya, makin gembira dapat hasilnya. Kenapa? Karena hartanya itu halal nanti dapatnya berberkat. Ada di seorang makin dapat berusaha dapat hasilnya makin bingung, makin hendak berpulang menambahi, makin gak kacau pikiran. Jadi kakanakan nih banyak mabuk gawiannya, banyak maksiat gawiannya. Kenapa? Abahnya juga memodali nang haram daripada makanan nang haram itu dimakannya. Lalu gawiannya kada kakaruan, disuruh umpat nang kaya kakanakan nang lain menuntut ilmu beribadat kada besalira. Tapi urusan membuang-buang harta maksiat itu rajanya kayak itu gawiannya. Kenapa? Karena abahnya juga kadang-kadang nang memancing keharaman di parutnya itu ada dengan makanan nang haram-haram tadi. Nah mudahannya taubat berataan. Hayap aja mau kadeda sama sekali. Rasulullah itu ditiru. Rasulullah itu sehidup sidin keadaan sederhana. Mambilupah ma irit kambing, hanyar mambilupah ma anu ma mendak membawakan dagangan orang. Kayak itu caranya nang halal. Ada kita nih kada mau maniru kayak itu nang kayak apa caranya supaya hidup tuh cepat dapat duit. Ya hakun berhutang-hutang nang kayak itu. Gimana turutin Nabi? Rasulullah kada bermodal mambilupah. Kan mambilupah itu kada bermodal kala. Mambilupah bermodal tenaga aja, mirit kambing. Kemudian membawakan dagangan orang, dagangan Siti Khadijah dulu. Akhirnya berkah dengan kejujuran Rasulullah. Allah memberikan kemuliaan bukan hanya sekadar jadi pedagang, bahkan akhirnya menjadi bos juga. Kenapa? Nang ampun dagangan balaki lawan Siti. Jadi orang nang berjualan jujur bagus itu insya Allah berkah hasilnya. Dunianya anak jadi orang baik, diri seorang baik, anak baik, keturunan baik, di akhirat menjadi pahala. Kan orang nambah usaha dengan cara nang baik itu ibadah kalau hukumnya. Orang turun mulai rumah tujuannya hendak mencari, hendak mahara. Orang turun mulai rumah niatnya hendak mencari rezeki nang diberi Allah Taala dengan jalan nang halal. Turunnya orang itu hukumnya ibadat. Orang usaha nang halal tuh dia aja lapar, tapi hasilnya ibadat dan nang didapat berberkat daripada usaha nang haram di dunia lapah, di akhirat masuk neraka. Nyawa ya ini pina gampang bang, udah riba tuh gampang benar riba nih. Cucuk aja juga rusak kumpul tuh kain aja sidin di akhir zaman riba ini orang macam-macam mengarani. Macam-macam anu itu nama nutupi itu dikias-kiasakan kaina kada riba lagi jadinya rajinan kalancaran mengiasakan. Kadang-kadang kaina kada ada lagi istilah riba itu karena dipadahkan hukumnya ini kaini bila kaini jadi nang riba itu kada tahu lagi nang mana. Kenapa? Karena nang mampatuakan itu memang hubud dunia juga.
Nang mempatuakan tuh memang hubud dunia. Kalau orang nang hubud dunia mesti puting-putingnya mama matutakan urusan dunia. Jadi nang kayak apa kita nih hendak membandung maksiat ngalih benar mabuk apa ubat-ubatan makin banyak, sabu-sabu makin banyak juga. Kenapa? Karena nang manukari ada. Kenapa jadi nama manukari ada? Inya katuju memakan meminum itu. Kenapa? Karena isi parut nang memakan meminum itu dasar haram. Bakas apa? Abah umanya kada halal mencari akan rezeki. Nah itu aja. Jangan disalah. Iya memang orang berdagang tuh salah juga. Mun kada nama manukarinya, ampi hayanya berdagang. Sabu-sabu, kah ubat apakah itu salah benar pedagang itu kan bujur bang? Orang pedagang apa ubat nang mabuk kah? Sabu-sabu apa-apa tuh bukan nang kita nih apa banyak orang kita nih. Nah jinet itu banyak kayak orang berjual. Cuma mun kadena nama nukari maulah orang berjual lagi ampi coba jangan ditukar lagi ampi orang berjual. Kenapa jadi ramai orang berjual? Karena ada nama nukari. Kenapa jadi ada nama nukari? Karena banyak nama memakai. Kenapa jadi banyak memakai? Karena banyak nang haram isi parutnya berdahulu. Apabila isi parut banyak nang haram, maka memanggil kepada gawian-gawian nang haram parutnya itu. Apabila orang tak dari makanan nang haram, maka gawiannya itu memanggil kepada nang haram-haram. Kita tuh baulah sarang burung. Nang dipasang itu adalah musik dangdut. Kita bola sarang burung nih banyak nih. Adalah nang dipasang tuh bunyi Sariusa, Karuncong, kadeda. Kalau lagu-lagu itu kadeda. Mesti nang dipasang itu apa? Nah suara burung. Karena nang dipasang itu suara burung, lalu burung-burung masukkan sampai burung hantu lompat masuk. Ya nang kacau jadinya sarang burung. Kenapa? Karena paritnya itu sebunyi nang di dalam sarang burung itu adalah bunyi sarang burung itu. Karena bunyinya itu lalu datangan burung itu. Kayak itu juga bila bunyi parut kita daripada bunyi nang haram, maka memanggil kepada pekerjaan-pekerjaan nang haram. Haram hasilnya samuan gawiannya kena. Ini untuk keselamatan kita itulah, untuk keselamatan kita. Kawan yang berdagang tuh tahani aja seadanya aja dulu, seadanya. Berapa ada modal itu aja nang diputar. Itu aja diputar tapi mun hendak berberkat, mun hendak ditambahi Allah taala berkahnya beriakan sedikit. Jaka berujung 10.000 barang aja 200 rupiah barang diberiakan. Itu bumbunya, pupuknya, jaka ibarat tanaman tuh itu memupuk supaya nang akan datang ini lebih subur. Nya ada pupuknya sebenarnya. Kita nih pupuk kita apa? Pupuk kita nih ya vitamin awak kita nih supaya sehat, makan vitamin supaya sehat. Itu Allah banih ada pupuknya, tumbuh-tumbuhan ada pupuknya. Roh kita apa pupuknya? Salawat lawan Nabi. Roh kita ini untuk capatnya takarrub kepada Allah, untuk capatnya naik ke hadrat Allah, yaitu dengan salawat kepada Rasulullah. Karena nang sampai lawan Allah Ta'ala itu langsung berhadaplah hadrat Allah Ta'ala itu hanya Rasulullah. Jadi mun kita kada umpat lawan Nabi, kada kawa masuk ke hadratnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ada pupuknya sebenarnya. Pupuk rajaki dengan sedekah lah. Pupuknya ilmu dan amal dengan salawat. Pupuk ilmu dan amal dengan salawat supaya jalannya itu cepat menuju hadrat Allah. Karena ilmu dan ibadah itu tujuannya untuk menuju hadrat Allah lah. Adalah orang tujuan yang lain beribadat itu. Mesti apa tujuannya beribadat? Untuk takarrub kepada Allah. Ya, jadi ada samuan pupuknya. Tanaman-tanaman tuh ada pupuknya. Apa-apa ngaran pupuk tuh ya? Banyak kayak lah. Nah, manusia apa pupuknya? Hidup nang jasmani kita nih. Ya makanan, ya vitamin, makanan-makanannya pulang ada. Bila kurang vitamin ini kena akibatnya.
Jadi diri kita ini pupuknya, jasmani kita ini pupuknya dengan makanan. Adapun rezeki pupuknya dengan sedekah. Adapun hubungan-hubungan lawan manusia pupuknya supaya tambah baik, supaya tambah bagus dengan silaturahmi. Saling mengunjungi, berhadiah-hadiahan, bertambah baik tuh hubungan. Jadi pupuk diri kita dengan makanan dan vitamin-vitamin. Memupuk rezeki supaya kita bertambah banyak dengan sedekah. Memupuk hubungan-hubungan yang baik-baik dengan silaturahmi. Memupuk ibadat dan ilmu kita supaya cepat sampai roh kita ke hadirat Allah menjalankan itu ibadat tadi, pupuknya dengan sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam secara lisan, yaitu dengan sholawat yang biasa kita baca. Adapun sholawat roh yaitu dengan musyahadah kepada Rasulullah. Sholawat juga ngarannya. Allah, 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 zikir kada. Allah, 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 la ilaha illallah, itu baca, itu artinya Pak, zikir pada lisan. Kalau hati kita Pak maitihi alam ini, maitihi manusia nih, maitihi manusia nih, kaganangan ini ciptaan Allah, makhluk Allah, perbuatan Allah, berarti itu ngarannya zikir hati. Itu jo salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, itu ngarannya salawat pada lisan. Adapun perasaan kita, memusahadakan perasaan kita ini dalam adalah nurnya Rasulullah, adalah keberkahan Rasulullah, adalah asalnya dari Rasulullah, Allah maulah, maka itu ngarannya salawat pada zikir pada hati, salawat pada hati, musyahadah perasaan hati kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ada masing-masing tuh pupuk-pupuknya telah. Jadi diurang laju jalannya, nantinya jurang kakanakan nih. Kem sesarah aja mencari sekolah tuh di mana kah, sekolah pesantren tuh di mana kah, bagus saja sekolah pesantren itu, bagus saja sekolah pesantren. Yang penting pelajarannya ahlus sunnah wal jamaah dan banyak di situ dibaca salawat. Mun pesantren kada bersalawat itu kayak betanam benih kada berpupuk. Gurunya kurang salawat, kegiatan punduknya tapi ada salawatnya, itu ibaratnya kayak orang bahuma, iya benar kada berpupuk. Napa ya? Hasil kada tapi banyak, batang kada tapi subur. Kayak itu juga harat benar bang baca kitab, hafalannya hebat benar bang, tapi tak amalihakannya ada tanto. Surungnya kitab berbalik, awam baca. Aku nih hafalan macam-macam hafal, tapi di pintangan manggawinya Pak, oh pahirian masih kuat lagi, takaburnya masih harat. Kenapa? Maka harat benar baca kitab. Kenapa? Maka bisa benar membaca kitab. Maka banyak mana hafalan, paham mana isi kitab. Tapi kenapa jadi bekas mengaji di situ, sekolah situ, pahiriannya ada, sumbungnya ada, meremehkan ke orangnya ada. Kenapa? Karena kurang pupuknya tadi, kurang salawatnya. Lalu ilmunya kada berkembang di dalam jasmaninya, di dalam rohaniyahnya. Lalu kada bujur-bujur takarrub kepada Allah. Jangan kita pegang bang salawat luar Nabi itu. Wabtah minal khairi kul la maghlab. Dalam Habib Ali itu waftah minal khairi kul la maghlab. Miftahi babir rahmatillah. Dalam dalail itu nama siapa itu? Miftahi rahmatillah, miftahi babil pembuka daripada rahmatnya Allah. Maka apa aja rahmat Allah, kalau kebaikan itu rahmat Allah ada. Kita kalau sembahyang lantaran rahmat Allah, baca Quran lantaran rahmat Allah, sembahyang lantaran rahmat Allah, kau bersedekah lantaran rahmat Allah. Apapun dengan rahmat Allah, semuaan dengan rahmat Allah. Kitanya kada tahu apa rahmat Allah terbesar, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rahmat Allah, hakikat rahmat daripada rahmat Allah itu adalah Rasulullah. Orang yang selalu banyak bersalawat dan musyahadah dan mengerjakan segala apa yang disuruh, dijalankan, diperintahkan oleh Rasulullah, maka orang itu banyak mendapatkan rahmatnya dari Allah. Yang penting usaha tadi halal dahulu. Nak awam musahadahan itu, nak awam selama haram.
Allah Ta'ala maha suci maulah. Allah Ta'ala maha suci maulah nampak di parasaan nang kada baik. Nusia itu kan langkar kayak apa aja nusia. Mun caraminnya rigat lah tapi kada langkar cahayanya. Manusianya tuh bungas benar, langkar benar. Sekalinya caraminnya rigat benar. Tagar di dalam caramin itu banyak benar. Belajur hasil cahayanya tuh kada jelas saja. Ada langkar aja apalagi mun caraminnya betukup. Orangnya bungas benar tapi caraminnya misalnya ditukupi, maulah hasilnya kelihatan ada. Allah Ta'ala tuh jelas benar, Allah Ta'ala tuh ada benar, Allah Ta'ala tuh nampak benar. Tapi bagi orang manusia nang dalam ciptaannya maka kada kawa mengingatakan kepada Allah. Kenapa? Lantaran kadepnya hati. Apa sebabnya? Dosa. Jadi orang belajar tauhid nang sampai nang kayak apakah pelajarannya? Orang tuh nang belajar tauhid nang kayak apa aja. Misalnya habis pacah benarnya belajar sudah. Tauhidul al-ruh luar biasa. Tauhidul sifat paham benar. Tauhidul zat, tauhidul sifat, tauhidul afal paham semua itunya. Mun inya menjelaskan ada kisah bilang matian nang lain hitungannya. Kayaknya Allah aja karena hidup na ada. Panak bujur apabila mendengar pandirnya sekalinya makanannya haram itu muntungnya aja nang pintar tapi hatinya kada kawai juga kata apa ya hati juga ukurannya. Nah hati ini disebabkan karena kebersihan zahir juga. Bila bisa menjaga kebersihan zahir maka bersihlah hati. Bisa menjaga kebersihan zahir daripada nang jadi dosa maka bersihlah hati. Orang nang dapat kebersihan hati maka jelaslah pandangan hatinya kepada Allah. Ya jagur sakumpul lah ujar sidin orang benajis nih itu kada boleh masuk ke dalam masjid. Haram di sini masuk ke dalam masjid untuk berhenti. Apabila untuk lewat saja itu mukus di sini kada apa-apa. Bahasa Arabnya mukus saja kada apa-apa. Orang tuh masuk ke dalam masjid, orang nang datang bulan haid bibinen nih, mun sakadar lewat kayak itu aja nah. Itu kada apa-apa, mukus saja ngarannya dan pikir. Tapi kalau berhenti kada boleh. Najis bang, ada boleh. Kayak itu juga orang nang masih najis hatinya banyaknya. Nang dimurkai Allah masuk ke perasaannya, ke hatinya dan karat-karat dosa zahirnya banyak masuk ke dalam hati, maka orang itu kada bisa berhenti ingatnya kepada Allah. Paling waktu orang baca Allah jurang ingat lawan Allah. Bila sewaktu orang kada dan mengingatkannya nyatonya kada, bahkan orang membaca pun kada ingat sama sekali lawan Allah. Kenapa? Hatinya masih najis. Masih kotor, jadi kada bisa berhenti di hadratnya Allah. Kalau kada jelas keberadaan Allah di perasaannya. Kayak orang di masjid tadi, bolehlah orang itu berdiam di situ. Kada boleh kalau dilarang lah. Akan-akan nang dikhawatirkan bisa bakameh di situ kada boleh dimasukkan. Akan nang halus nang belum bisa bepadah bakamih itu jangan dibawa ke dalam masjid kecuali inya bepampres. Pampres kalau hina alatnya itu nah. Menang kakan-akan itunya di mana hendak bakamih bepadah kadainya bepampres kada akan kita bisi anak kita nih belum mengerti lagi arti bepadah kadanya itu hendak bakamih. Kadang-kadang bilangnya hendak bakamih kami akan sisituannya bepampres kada ada boleh dibawa ke masjid. Yang dimasukkan karena kada pasti lagi inya lainnya kan misalnya anak kita belum bisa lagi bepadah hendak bakame tapi inya bepampres waktu lalunya di mana hendak bakame tetap kada marigati masjid kan masalah itu. Jadi orang nang kotor itu kada kawa masuk ke dalam masjid. Itu juga hati nang kotor kada bisa masuk berada di hadratnya Allah. Lalu kada kawa memandang keberadaan Allah, kada bisa menghadirkan hati ke hadratnya Allah. Nya pabilanya orang tuh hati bersih, itu pasti merasa keberadaan Allah itu.
bahkan usah nang anu gen contoh nang biasa aja tuh lah, contoh biasa aja tah urang tah ada rasa cinta lawan si anu di lalakian, ada rasa cinta lawan si bibinian tuh ada rasa cinta lawan lalakian, ini belum kawin lagi nih, belum kawin, cuma sama-sama pada keguguran cinta sudah tuh lain tuh tingkah lakunya lain. Jaka bibinian ini kada kaya menghadapi lalakian yang lain, jaka lalakian ini kada kaya menghadapi bibinian yang lain, menghadapi bibinian ini. Kenapa? Karena di situ ada ketaalukan batinnya lawan si itu tadi. Nah jadi hatinya tadi kebersihannya itu. Jadi kalau orang tuh masih banyak mengharam digawinya, walau belajar tauhidnya mantap benar, masalah tasawufnya mantap benar, masalah Nur Muhammad apa-apa itu mantap benar, tapi di waktu inya untuk mengamalakannya, untuk menjalanakannya kada bisa. Kenapa? Jadi kada ta'amalakan, kada tagawe, padahal ilmunya harat, bohirnya kada tagawe, batinnya kada jalan jua, padahal ilmunya harat, karena masih makanan nang haram, lalu kada bisa berjalan tadi. Milain minyaknya, motornya harat bang, motornya lah harat benar, larang benar harga motornya. Minyaknya banyak kami ada bisa berjalan nih tak. Jadi makanan perlu banget tuh lo belajar tuh perlu, makanan perlu juga supaya bujur-bujur kan manusia ini, kita ini hidup dalam dunia ini untuk menuju hadrat Allah itu lah. Apa kendaraannya? Ilmu dan ibadah. Kita dihidupakan di dunia nih agen apa? Kita hidup di dalam dunia ini untuk menuju keridhaan dan rahmatnya Allah. Apa kendaraannya? Ilmu dan ibadah. Kita nih dihidupakan Allah ini untuk mencari atau untuk menuju ridha dan rahmatnya Allah. Kendaraannya ilmu dan ibadah. Jadi apabila sampai ajal, sampai waktu kematian, apa bacaannya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Orang mati itu menghadap Allah, kembali kepada Allah. Inya mati menghadap dan kembali kepada Allah dengan cara nang bujur-bujur pas tadi, yaitu hidup mentakarubkan, mendekatkan diri kepada Allah dengan kendaraan ilmu dan ibadah tadi. Belajurannya Allah menerima dengan ridhonya dan rahmatnya, karena memang inya berusaha kaito hamba nenek. Belajurannya mati dalam keadaan selamat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Siapa nang datang ke hadirat Allah dengan keridhaannya, orang nang hatinya tentram. Siapa nang hatinya tentram? Ujar Allah, orang nang tentram itu orang nang beribadat, orang nang banyak ibadahnya, banyak zikirnya. Apabila orang nang banyak ibadahnya, zikirnya, maka hatinya tentram. Orang nang tentram kembalinya kepada Allah, masuk dalam ridha dan rahmatnya. Makanya meninggal dunia aja. Apa ya sambatannya? Si Anojar. Ano tadi pulang ke rahmatullah. Maling tuh kan bisa disambut kayak itu gin. Kurangnya tuh maling, perampok misalnya, sembahyang kada, makanan haram tuh kan bisa disambut berpulang ke rahmatullah, kada usah. Kada usah gin. Mati habis. Si anu mati jar, bagus saja itu. Mun orang nang baik-baik, orang saleh, si anu jar berpulang ke rahmatullah, wajar sambatannya, kembali kepada rahmatnya Allah, wajar benar. Kenapa? Ini dasar memang bagus juga gawiannya, sesuai juga lawan nang disambat orang nang kembali ke rahmat Allah. Ini gawiannya orang ngaji kada umpat mengaji, orang beribadat kada umpat beribadat. Nah ada nih makan haram, usaha kada halal, menyembati orang bisa benar, akhirian ada, aduh saya sampai rahmatullah mati aja, mampus ke barangnya, jiun, game udah jar, nah bisa ya, banyak kayak sambetannya nang lain itu, si anu game jar tadi, kita jungkang tadi,
Coba orang-orang nang baik tuh kata-katanya bukan orang baik kita nang bersedekah tuh kata Allah. Bila orang nang mulia jangan disambat sedekah, ulun berhadiah lawan pian. Orang nang hatinya kada tadi lawan Allah Taala lagi, jangan kata-kata hadiah lagi. Nah ini ulun mau unjuk di pian, ulun menyerahkan di pian. Kenapa? Ujian tak ganggu hatinya nyolong Tuhan aja. Seorang nah ulun berhadiah pian, nah seorang kisah hendak inya kada ada lagi hati lawan nang lain, inya mutlak hatinya lawan Allah Taala aja. Jadi kita mengetahui itu adab nang lebih bagus, jangan menganwakan sesuatu nang mengganggu hatinya nang sudah pas tadi. Nah ulun menyerahkan di pian juga bagus kalau kayak itu kata-katanya. Nah, kenapa? Karena pandangannya apa nang ada lawan sidin, ada lawan inya tadi itu memang dari Allah juga. Ini menunjukkan hak pian ya, menunjukkan jatah pian di pian. Nah, nang menerima ini apa? Diterima kasih. Kamana inya mengembalikan? Oh dari Allah betitip lawan inya untuk aku juga. Itu adab dalam bahasanya ta. Bahadiah itu bagus juga, Bang. Ulun bahadiah lawan pian. Ulun bersedekah lawan pian. Ya bagus saja, sama aja tujuannya. Cuma kan nang bagus-bagus tuh kata-katanya. Nang kalau gen masjid wakaf, nah wakaf. Jangan tuan guru diwakapi. Najar ulun bawa wakaf lawan pian, aku masjid kada aja saja. Bawa wakaf aja. Sumbangan tuh agen bantuan, agen acara itu menyumbang tuh bagus saja kata-katanya. Beurut maka beri duit najar menyumbang ikan nah nya kada cocok pak urutan disumbang. Nah kada pas. Nya kada bagus biar nang anu kaguna pas saja jaka ibarat makan tolah sama aja. Cuma apabila kada pas menggunakan kurang bagus juga hasilnya. Kicap tuh makanan jola, kicap tuh termasuk makanan, tapi muntah banyak kicapnya pada nasi sopnya nyaman lah. Kada cocok kan menggunakannya salah. Jadi kada jadi hasil yang bagus. Nah jadi penting makanan tadi kita cari dahulu engkau mencari nang halal biar aja hidup jangan mikir akan nyaman. Ini kadang-kadang hendak capatan sugih, hendak bercapat sugih, hendak bercapat nyaman. Jangan kita disuruh mencari nang nyaman tuh kada di sini. Kita mencari nang nyaman itu disuruh di akhirat, karena di sini ini asa ada sapala juga dicari. Bahimat mencari harta, bahimat mencari keistimewaan putingnya mati juga. Di akhirat saja anak nyamannya kada baampihan di situ waktunya. Di akhirat saja nah hendak mencari kenikmatan kenyamanan tum kawan nang di akhirat saja dicari. Kenapa? Di situ kada baampihan waktunya menikmatinya. Mun di sini Bang, ada masanya. Ada masanya. Rajin berusaha cangkal, berusaha kada tahu halal haram. Hagen apa? Hagen supaya nyaman. Kada lagi imbas sudah mati. Ada lagi dia sudah mati. Ayo apa-apa nang nyaman dunia. Makanan-makanan anda kipang dihiga awaknya mau udah mati itu tapakannya lah. Hantu bener aja jadi hantu. Makan lagi. Nang inya paling bisa nang inya baju pakaian. Anda kipang waktunya mati bermanfaat lagi lah. Ada lagi. Paling berapa tahun apalagi sudah tua bener juga sudah. Mencangkal-cangkal aja mencari usaha nang haram-haram itu. Sesadangnya. Jaka kawa kita makin batuhatu makin berpisah lawan dunia, jadi mati itu kada sakit lagi. Jadi jaka udah lagi kita nih jaka kawa makin batuhatu makin berpisah pada dunia. Jaka lawan anak jarang-jarang aja bertemuan. Jaka lawan bini ya jarang-jarang aja bertemuan. Jaka lawan duit jangan tapi digaduh benar. Jaka baju pakaian nang seadanya aja. Jadi andai kata mati itu kada sadih benar tapi ada ini kapan makin bersayangan benar. Piruhut beneran nang bini bayi mati. Ya sesadangnya aja. Ya mun berpisah aja jangan Bang. Cuma jangan masing-masing beribadatan aja udah. Udah tuhaan juga masing-masing beribadatan aja deh. Nang bininya sibuk beribadat, nang anaknya beribadatan juga, anaknya sekolah mengaji beribadat, nang bini pulang beribadatan juga, nang laki beribadat sama pada Tuhan. Baiknya kasih to. Ada ini makin tua makin hendak berramian aja. Tulakan sesadangnya. Belang mati mendadak wah boram. Gila nang bini.
Kenapa jadi gila? Ini rahatan sesayangannya, napanya seorangnya yang salah. Tuh tahu aja sudah manusia berpisah, harta berpisah. Muka dei-nya misalnya kita nama misalnya lawan manusia biasa ini, muka dei-nya misalnya kita nama misalnya lawan harta, muka dei-nya nama misalnya kita nama misalnya. Kenapa maka bila sayang benar? Sadih benar mati, orang coba belapas samuan. Ya, nah orang-orang tuha-tuha yang saleh-saleh itu, orang banyak khalwat saja lagi dia sudah. Orang banyak masuk khalwat saja, coba lihat. Yang penting kayak pajar menang orang beribadat saja bini kada tahatiakan, makanya bini itu mencari nang baik, didik nang baik, jadi supaya sama-sama ramai itu dalam ibadat. Ada ini mun seorang aja baik, seorang aja beribadat, bini ini kada tahu arti beribadat, hendak ramai dunia aja, nah itu nang gelisah. Melihat orang ramai tulakan berjalanan, seorang hendak laki seorang di kamar khalwat, pada menguliat seorang. Makanya sama-sama coba lihat Rasulullah waktu datang Ramadan, akhir 10 Ramadan, Rasulullah itu di mana duduk? Di masjid, bini sidin mak ibadat juga karena hobi sudah sama-sama di situ. Sama-sama dalam ibadat. Masing-masing. Tapi nang tak kumpul bahimahimat nambah tamuan bahimahimat lagi toh dasar persiapan hendak bakumpul di akhirat saja lagi. Ada ini makin betuha makin becangkal jaka berusaha jaka bakakawanan jaka mencarian ubah ya nama mati itu saling ngalihan roh tuh dicabut kan kayak itu kalau selama hati banyak urusan dunia maka roh itu berat untuk keluarnya. Kenapa? Nyata ikat. Coba kalau kita tuh hendak menabang pohon, coba akarnya disungkal bedahulu nyaman aja kalau rabahnya akarnya dicabut bedahulu nyaman nih rabahnya. Menang akarnya kada dicabut, dahannya lah ditataki dulu, lambat banget rabah gitu. Hendak capat rabah, coba akarnya disungkal dulu. Kayak orang hendak menghantam manusia itu, coba betisnya dipukul dulu, tak jerungkep tuh. Kancawai nama nampar kada kawainya. Mau ditangkap kepalanya, bisa tangannya main, betisnya main. Tangkap misalnya pulang tangannya, bisa diludahinya. Coba mun betisnya dipasong dahulu. Kalapaknya ada kau apa lagi kayak itu juga. Mun hati kita kembaliakan dahulu lawan Allah Taala ada apa ya mati. Hati kita nih kembaliakan lawan Allah Taala cintanya, katujunya, ingatannya. Hati kita nih awak dan hati kita nih sabukuan kembaliakan lawan Allah Taala, maka kembali itu dengan nyaman nih karena sudah berdahulu siap. Udah siap berdahulu. Nyaman-nyaman nih orang-orang soleh itu mati karena hatinya udah berdahulu lawan Tuhan, awaknya sudah berdahulu lawan Tuhan, maksudnya baparaknya toh hatinya udah berdahulu musyahadahnya lawan Tuhan, nyaman nih mati. Orang mati kayak itu nyaman nih. Ada kita nih sarabata tinggal di dunia kalau maka dunia ini ditinggalkan kala orang mati itu apa meninggal dunia aja. Orang mati itu si anu meninggal dunia aja. Itu jadi pelajaran semestinya. Oh orang mati itu meninggal dunia lah. Mun hatiku katujuan tinggal mati sakit aku jagarnya. Dibulikakan aja awak di dunia tapi hati dan pikiran, hati dan kelakuan lawan Allah. Nah, itu bagus. Jadi makanan juana ianya juga pengalah diperiksa bujur. Belajar ilmu hakikat tapi makanan haram. Belajar ilmu ma'rifat makanan haram. Ada di orang-orang tasawuf nih makin mendalami masalah ilmu tauhid dan tasawuf makin mengurangi masalah kelezatan dunia. Makan nang halal aja tuh sedikitannya. Makan halal aja sedikitannya. Jauh lagi makan nang haram. Dan jika yakin harta yang haram itu sedikit daripada harta yang halal, sudah. Bermula pakan yang besar, pasar nang luas nang banyak. Itu yaitu hukumnya seperti negeri yang besar. Adapun dalil yang menunjukkan akan bahwa tidak wajib memeriksa dan tidak wajib menanyakan pada harta yang haram yang sedikit itu yang bercampur dengan harta yang halal yang terlebih banyak itu yaitu bahwasanya beberapa sahabat Nabi SAW tidak menegakkan mereka daripada membeli akan sesuatu daripada pakan, arti pakan itu daripada pasar, padahal di dalam pakan itu daripada dirham yang riba. Ada di pasaran itu
duit nang bekas hasil riba ada, dan harta didapat daripada rampasan yang haram ada, yang bercampur daripada pakan itu dan lainnya daripada beberapa harta yang haram yang tidak diketahui. Banyak aja. Ada aja dah. Cuma banyak juga nang halalnya tadi. Di pasar itu kan beredar banyak aja daripada duit nang haram, duit nang riba, duit nang dagangannya nang bekas rampasan ada aja juga. Cuma tak banyak nang bagusnya nang halalnya tetap aja boleh aja kita menukar. Ada apa-apa itu. Ada permasalahan. Dan tiada bertanya mereka melainkan pada setengah hal yang syak pada yang galib kandungan itu akan haramnya. Kada betakun pun sahabat itu betul tukar. Apabila banyak nang halal tuh ada itu karisidin terus ya. Kan diterima terus ya. Tapi apabila memang tak banyak nang haramnya, nah itu betakun. Datang di situ jurang, datang di daerah Banyuan. Oh bujur ya, mungkin di situ banyak pang. Musimnya pang wajar aja. Di mana nukar di wadah si Ano tenang gawinnya maling. Nah itu kada. Nah ini dasar siapa? Di mana nukar? Situ langsung ke puhungnya kah? Ijinya langsung nukar. Itu aja bagus betakun tuh janganlah ini cuntan anak ada aja. Sare kurang juga karena nang bagus saja tah. Ya kan nukar ayam kan nukar itik kan nang bagus tuh caranya. Ini bagusnya itik nih mana nukar pinanya. Dinya datang di wadah si Ano tadi. Oh udah bujur itu di situ dasar pulau itik daerahnya. Dasar si Ano tuh begadon itik nah ada apa-apa bagus betakonnya. Nya kada kawa ilmu tuh kada kawa kada begandingan akal pulang kada kawa maluluh aja kada begandingan ilmu makali orang lainnya. Nya kada kawa harus seimbang ada ilmu ada akal. Beilmu kada beakal kada jalan ilmu. Beilmu tapi kada beakal kada jalan ilmu. Hanyar membuka pengajian 3 kali timpas orang dah. Apa sarabanya disambeti di orang. Tujar nang rumah anu tuh gua harus sembahyang nih tuh. Sok neraka coba karena matinya apakah itu di urang kada kesambet ka itu. Jangan jurang jangan benaran gua tijar. Timpas orang lagi kada ada jalan lagi. Nah pulang kepintaran pulang kada beilmu ya nama kali orang aja gawian. Nya kada kawa aja pulang kada beilmu lah kada tahu halal haram hanyar akal nih lanjar benar pintar benar. Jadi nama bagus tuh beakal dan beilmu. Orang tuh beakal beilmu kawa aja nya hendak makali orang cuma kan kada boleh pulang kasihan pulang nang lain. Itu orang beilmu ada orang kada beilmu tuh nang penting dapatnya. Himong nang kuitan anak uja kadaharan sakulah duitnya. Apangnya mah akali duit orang aja gawian. 5.000 kada bisa minggu. Hanya 4 orang aja ka warung. 4 orang aja ka warung. Nah nyanyar di pandirinya. Pandirinya jangan saurang nyinya ka warung kalau beracun. Bila hendak makan apa pada ininya aku berdahulunya makan jadi mun andai kata beracun aku na mati berdahulu gambar dulu ada inya aja hendaknya itu orang akalan ngarannya. Mintuha diakalinya bawa bebini pulang mintuha pulang habis diakalinya. Mintuha nambah angkot rumah padahal rumah mintuha maka mintuha nambah angkot. Pintar itu pintar. Lagi sekolah ada kakaruan sekolah, akalnya lanjar, sekolah ada jadi ada beilmu. Jadi mah akali kakawanan aja di sekolahan. Udah babi ini mintuha pulang diakalinya. Kasihan mintuha nang bangkot. Nyampurnya rumahnya. Jadi ilmu bagus, akal bagus juga. Cuma harus keduanya tadi. Jangan makan lawan minum kaitan. Sigar sehat awak mun makan aja minum kada. Ada bagus pulang ginjal kayaknya berputar kada bebanyo baju rusak. Jadi ilmu ada, akal ada. Orang kurang akal ngaji, orang kurang ilmu bakawan orang akal. Ujar siapa tah?
anu tah sepangarannya orang Luqmanul Hakim. Ujar Luqmanul Hakim kawani orang berakal mun hendak bertambah akal tah. Seorang kata pintar apa orang bubungulan pulang pada makinnya. Orang na pintar ni cerdas cerdas tuh na kawani. Paraki. Orang hendak dapat ilmu, orang hendak dapat akal, dari orang dapat pintar-pintar tuh na kawani. Ya misalnya ada di TV-TV itu nah orang berdebat-debat itu nah katujuh melihat orang debat-debat masalah hukum, debat-debat masalah apakah katujuh melihat ada apa hendak menganui akal benar ya. Kayak itu orang pintar, kayak itu orang pintar. Seorang ilmu ada sudah. Jadi mun hendak akal atau pintar harus berhubungan atau berkumpul lawan orang nang pintar akal juga. Kalau orang hendak dapat ilmu harus berkumpul lawan orang nang belajar ilmu. Supaya seimbang tuh nah. Ini apabila kada bakal tadi kada jalan ilmu. Dasar pintar cerdas kena orang orang hebat itu dasar pintar juga. Orang yang dihargai orang nggak dimuliakan orang dasar pintar tuh nah caranya. Dasar akal si dintup kuat juga. Akal ini nikmat nang bagus gala, nikmat nang besar termasuk akal. Karenanya apabila kada bakal ini kacau semuaan. Orang gila tuh. Ini akalnya kada ada lagi, biar sugih mun gila kada baharaga lagi. Nah, jadi akal ini larang benar. Makanya haram ada ini wah ini orang banyak hendak merusak akal. Mabuk lah, menghisap sabu-sabu. Padahal nikmat akal tuh hibat benar, larang benar. Cuma udah hilang akal lalu. Ada artinya lagi bungas benar. Makanya jurang kawin itu tuh bungas. Lebih diitihi sakalinya. Bepandir lawan tiang listrik. Kabar kada main lagi. Laginya nano 50 juta ditawarkan kada menawar orang menjujur. Bungasnya luar biasa. Babai diitihi bebenar apa ini? Lain kisahnya bepandir lawan batang listrik. Benar tertawa seorang orang tertawa seorang menangis tak balik-balik gitu bayi diitihi akal kadeda 7 tambah 3 berapa orang 1 jinya akalnya kadeda juga ada payo larang nikmat akal nih larang benar oleh karena itu wajib menjaga akal itu dengan bagus haram hukumnya merusak akal dengan makanan kah minuman kah apakah termasuk merusak akal itu katujuh pusang. Nah, merusak akal aja nih toh. Makanya orang nasa di sini tuh jangan dikawani. Itu merusak akal. Satu tumat. Termasuk merusak akal itu kada mengingatakan nikmat Tuhan. Termasuk orang yang merusak akal mengingatakan bala terus. Ada boleh? Bala itu ditahani, diariti. Adapun nikmat itu dinikmati dan diingatakan dan dipikirakan hasilnya syukur. Adapun bala ditahani aja jangan dipikirakan hasilnya sabar. Coba kita memikirkan bala ada kau sabar sadih terus bala itu lalu aja bala itu ujian dilaluakan aja kalau nikmat pang nah itu nang dipikirakan jadi syukur jadinya. Kalau bala itu harus dipikirkan garing misalnya garing ini daripada aja ada masalah ini biasa aja laus bana sihatnya udah laus bana sihatnya sudah gigi sakit misalnya ada bapak gigi sambilan kan sakit banyak nak ada sakit juga lagi banyak nak ada sakit juga kayak itu aja bala itu jangan dipikirkan bala kada usah dipikirkan kada boleh dipikirkan kenapa menimbulkan sakit hati bila sakit hati kada kau sabar bila sakit hati akan rusak adapun syukur nah itu dinikmati dan diingatakan dan dipikirkan supaya timbul syukur supaya timbul qanaah duit habis awak garing muhabini di jenake alhamdulillah aku bisi bini nang kaini namuha bungasnya coba jakannya aku karindangan lawan sapi beri supan nih bawa kemana-mana nang disuruh tuh kita mengatakan tuh nikmat jangan mengatakan bala ini nang mengatakan tuh bala aja
Da kayak orang nih hidup jangan ngalih juga. Orang nyaman, hendak ke mana-mana kah bisi motor nyaman. Masa orang nang kada bisi apa-apa ningali benar. Hendak ke situ ke sini kada kawat. Coba orang nang bisi macam-macam tuh nyaman benar. Masa orang kada itu kada boleh gitu. Hilangnya sabar apalagi dapat syukur makin kada. Sabar aja kada awat ya mana syukur. Maka yang paling bagus itu ridha dan syukur dengan bala. Ujian toh kau bersyukur, bala toh kau bersyukur, itu nah hiban. Ya kan gitu kalau orang nang bersabar dengan ujian, maka itu baik, dapat nilai ibadat. Orang nang bersyukur dapat nikmat, baik, dapat nilai ibadat. Lebih daripada nando itu dapat ujian bersyukur. Itu nang paling hebat. Kenapa? Inya tahu hikmah rahasia Tuhan itu. Garing himung benar. Kenapa? Nya tahu garing itu menghabusakan dosanya. Wah gembira benar inya garing. Senang benar hatinya. Kenapa? Nya tahu hikmahnya garing itu untuk melebur dosa. Lalu disyukurinya garing itu ganal nilainya. Orang sarik lawan inya, orang mamitahinya, orang menyambati lawan inya. Kalau panginya sarik kada, kalau panginya membalas kada, malah inya gembira mendengar nangka itu. Malah orang menyambati tadi dibaikinya. Kenapa? Inya tahu orang itu mengambil dosanya dan orang itu memindah kebaikan lawan kita. Nah, bagus kalau nilai martabat syukurnya hebat. Jadi hasilnya tuh banyak. Jangan tapi pemusang hati. Banyak ini nikmat aja nang diganang nang mana nikmat ya bakal ada kurang nikmat Tuhan tolong kita. Wa in ta'uddu ni'matullah la tuhsuha jarhan kada kau dihitung nikmat Tuhan ini. Bahinak ini kalau larang pahinakan ini larang benar. Oksigen tuh sabutul berapa? Larangnya itu kada menambah pahinakan, memperlancar benar ya. Kada menambah pahinakan. Cuma memperlancar aja, mendorongkan aja, menambah bahinakan kada. Gratis kita bahinak nih, kada dibayar untuk. Padahal larangnya kita bahinak. Jadi termasuk merusak akal tuh kagana kemangganang nang kada nyaman taros. Coba orang tuh nang pikirannya kada nyaman, itu akalnya pumput, akalnya kada jalan. Orang tulah bakal hilon bini. Orang alim misalnya bakal hilon bini. Takuni hukum bisa kada kon jawab sih. Hilang akal, hilang. Kenapa pikiran kacau? Nah, jadi termasuk pikiran nang kada nyaman itu merusak akal. Nah kayak apa supaya jangan kada nyaman pikiran? Nah banyak yang mengatakan nikmat. Jangan mengatakan bala karena bala kada boleh diperhatikan diingatkan. Nah ada bala itu kalau kita karena bala banyak yang minta ampun lawan Allah, banyak yang istighfar lawan Allah, berusaha malah banyak yang melakukan kebaikan supaya dirubah Allah menjadi nikmat akan datangnya. Jangan bala lagi. Mau dipikirkan bahimat kada boleh karena itu bisa menghilangkan sabar. Sedangkan bala itu hikmahnya supaya kita dapat pahala sabar. Kan ada hikmahnya semua. Manusia ini kada sunyi daripada nikmat dan bala. Allah memberi nikmat supaya kita syukur, Allah memberi bala supaya kita sabar. Karena pahala syukur dan sabar inilah untuk menambah iman kuat. Jadi ada hasilnya semua. Ada apa? Oh, berarti aku nih kurang imanku, buktinya diberi ujian pulang. Oh, berarti nikmat ini ibadat nih. Nikmat ini menambah iman pulang. Jadi nikmat itu kada digunakan untuk nang kada baik. Dan tiada bertanya mereka melainkan pada setengah membawa mereka. Jadi kada bertakon nang kecuali nang bagus caranya. Dan demikian lagi adalah beberapa sahabat Nabi SAW mengambil rampasan daripada orang kafir. Yang adalah kafir itu memerangi akan orang Islam. Dan rampasan akan harta orang Islam itu bercampur dengan harta orang yang kafir itu. Tetapi harta kafir itu asalnya halal. Dan syak pada haramnya, maka sebab itulah diharuskan mengambil rampasan daripadanya itu dengan tiada diperiksa. Jadi harta rampasan kepada orang kafir nang boleh diperangi itu adalah halal. Ada masalah itu harta ghanimah. Harta ghanimah itu halal. Tetapi jika yakin didapat harta orang Islam itu pada tangan kafir, maka wajib mengembalikan akan harta itu kepada orang yang mempunyai itu.
Misalnya orang kafir bang, bulihannya mah ambil juga, merampas juga, menyuntan juga. Maka kita memerangi orang kafir itu, kita ambil hartanya, boleh kalah. Tapi mun tahu harta itu ada di orang Islam, nang diambil dirampasnya juga, kembaliakan itu. Kembaliakan. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala, mas'alatun idza hadara ta'amu insanin ulima annahu dakhala fi yadi haramun min idrarin kana qad akhadahu aw wajhi akhir wala yadri annahu baqiya ila an amla fa'alahu al-aqlu wala yalzimuhu tabtishu wa innamat tabsisu fihi minal wara'i walau ulima annahu qad baqiya minhu syai'un walakin lam yadri annahu aqallu awil aktsaru falahu an ya'khudha bi annahu al-aqallu. Artinya itu suatu masalah, artinya ini suatu masalah apabila menghadirkan oleh seorang ma'ruf akan adilnya, baik maksudnya akan makanan padahal diketahui akan bahwasanya masuk di dalam tangannya itu daripada harta pemberian raja yang zalim, yang ada ia telah mengambil akan dia atau daripada harta yang haram yang lain daripada pemberian raja-raja yang zalim itu, dan tiada diketahui bahwasanya kakal harta itu hingga sekarang padanya atau tiada kakal, maka itu harus baginya memakan akan makanan itu dan tiada wajib memeriksakan dia pada hukum syariat yang zahir dan hanya saja sunat meriksa di dalamnya daripada orang yang wara. Orang nih baik, tapi kita tahu orangnya baik, orangnya bagus, orangnya mengertilah arti agama, kan adil itu berarti orang ada ilmu. Orang adil itu berarti paham ilmu, kayak hendak melaksanakan keadilan apabila ilmu kada ada. Orangnya ini baik, ada ilmunya juga, memberi kita makanan, sedangkan kita pulang tahu juga lawan inya tuh ada juga menerima daripada harta nang kada bagus, harta nang haram atau harta nang pemberian raja nang zalim, maka kita kada wajib memeriksanya itu. Sunat saja mun hendak memeriksa atau boleh aja, cuma mun anggaran jadi kalahi jadi wah kada usah. Halal aja maksudnya, tetap halal aja diambil, tetap boleh aja dimakan. Cuma bagus lagi kalau ditakunakan. Inang diberiakan tadi bakas di mana bulian hartanya, ujinya diku bujur nang halal, ada nang haram tuh kalau lain kada kayak ini aku menggunakan agan ku gunakan nang kada manfaat juga. Nah itu kan bagus lagi nih tuh. Tapi mau nang misalnya mengganggu hubungan kebaikan kada usah, karena kada wajib pang. Pokoknya apabila barang nang kada wajib itu kada usah jadi wal walau seorang tahu. Ini lebih baik menjaga karukunan, lebih baik menjaga karukunan, kadamaian, persatuan daripada maulah kalahi membicarakan masalah nang kada diwajibkan dan kada diharamkan. Ganal dosa bakalahi daripada misalnya ada perkara nang itu tah. Nang ini nah misalnya mencagar wajib kada memeriksa itu, haram kada juga harta men kada diperiksa karena orangnya baik saja. Bujur tahu kita bahwa ada di antara hartanya itu nang haram hasilnya dari barian orang kah atau darinya seorang kah, tapi kita tahu aja juga hartanya banyak nang halal, hartanya nih banyak aja nang halalnya dan orangnya baik aja, walau kita tahu ada nang haramnya, aduh usah diperiksa menjadi uang, ambil aja. Mun kada masalah, ada apa-apa, asa akrab benar kan, orang akrab tuh biasa bebas aja sudah, ada apa-apa lagi. Nah itu lebih bagus lagi. Bila orang akrab benar tuh lebih bagus lagi. Dan jika diketahui bahwasanya kakal suatu daripada harta yang haram itu pada tangan orang itu, tetapi tidak diketahui akan bahwa harta yang haram itu terlebih sedikit daripada hartanya yang halal atau terlebih banyak daripada halal itu, maka haruslah baginya bahwasanya mengambil akan harta boleh hija dikitannya nang haramnya, nang halalnya banyak dah. Ini Pak, ambil boleh hija dengan bahwasanya ditanggungkan akan yang haram itu sedikit daripada hartanya yang halal, seperti masalah yang terdahulu lagi kata Imam Ghazali, sedikitannya nang haramnya nang halalnya banyak, ambil aja. Ada apa-apa, orangnya baik aja tadi, orangnya bagus aja, adil aja, berilmu aja, soleh aja misalnya, hartanya pun banyak mahal ada yang haram, ya masa dikitannya itu kada usah dibicarakan, benar ambil aja, halal aja sudah boleh aja. Dan jadi itu supaya memperbaiki hubungan kita dengan orang lain, karena kebaikan hubungan itu luar biasa manfaatnya.
Nah lah amal nang kuntan dibalas Allah di dalam dunia hanyar ke akhirat apa di antaranya silaturahmi. Kuntan kalau Tuhan fadilat silaturahmi itu apa? Pahala, kemudian dipanjangkan umur dalam berberkah, dibarinyakan rezeki. Jadi bersilaturahmi itu bagus benar. Cuma bersilaturahmi itu dengan cara yang baik. Dengan cara yang baik itu maksudnya kada maksiat acaranya lah. Kemudian pulang lagi saling menggembirakan, nang datang ini ada nang dibawa, kemudian pulang nang didatang ini ada nang disurung-surung. Rame acaranya kada maksiat, nang datang bahagia, nang didatangi bahagia. Maka itu nilainya besar. Bersilaturahmi tah keluarga, kawan, sahabat, jiran, bersilaturahmi. Kada membuang waktu, kada itu memanfaatkan waktu. Ini kada ada acara aja, nah kada ada kegiatan juga, baik beilang ke rumah jiran, baik beurang ke rumah keluarga, baik beilang ke rumah kakawanan misalnya. Apa di situ beilang? Ada apa? Satu mati aja pulang beilang itu kada lawas kada. 3 piring nasi aja bulit. Beilang. Apa ada bawakan durian macam-macam. Jadi ganti Tuhan kala. Nang beilang ini Bang, jangan sayang. Rajaki nang cepat dibalas Allah Ta'ala bila kita gunakan apa ya? Memberi makani atau memberi sesuatu kepada tamu. Itu sebelum tamu bulik sudah disiapkan Tuhan gantiannya. Berapa tadi kita kehabisan duit bakas menjamu tamu? Misalnya 5 juta. Kenapa? Oh, makanan nyaman disediakan. Sembelihakan itik itu lawan hintalunya. Han ayam lawan hintalunya pulang. Kalau mulai lagi nang dalam karungkong sampai nang kuak disiapkan. Kambing macam-macam disiapkan. Senangnya tamu ini itu membungaakan duit nang luar biasa nih toh. Jadi Allah nama membalasnya 5 juta. Paling kada kita kada sambat dapat balasan katujuh menjamu orang itu anak cucu kayaknya ada nang sugih benar. Itu fadilat keistimewaan orang nang memberi makanan kepada orang lain itu mendapatkan rezeki yang banyak dan berberkah dari Allah. Apabila katujuh memberi makani orang itu mun kadeinya seorang yang merasakan sugihnya yang berberkat atau anak cucunya karena Allah kada hanya membalas kebaikan orang kepada orang lain itu tinggal dunia, tapi kada dia tinggal akhirat di dunia sudah diberi juga. Jadi bersilaturahmi itu perlu, apalagi orang itu nang baik lawan seorang sudah orang baik benar lawan seorang, itu perlu benar. Jangan mengganang, jangan mengharap lagi ganang kebaikan orang nang terdahulu aja. Udah kawa kok, mun kada memperhatikan orang itu kada kawa kok. Kenapa? Nya baik benar lawan aku. Hantu bagus kala. Hal jazaul ihsan ilal ihsan. Ini penyakit manusia wah ini banyak itu diantaranya. Penyakit kita nih penyakit nabi ya. Katujuh makan nang subhat dan haram. Katujuh melupakan kebaikan orang. Ini penyakit kita wah ini banyak. Padahal Rasulullah itu nang ditakanakan sidin untuk dibalas. Nang ditakanakan Nabi itu nang untuk menggawe berbuat baik kepada orang nang baik. Itu. Kemudian lagi apa tadi? Menghindari makanan yang haram. Ini penyakit kita wah ini itu banyak. Membalas kebaikan, berbuat baik kepada orang yang baik. Sampai ke itu juga hadisnya. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Jadi jangan disangka kalau orang baik kita kada baik lawan orang itu. Jangan disangka kita kada apa-apa. Hubungannya ibadah lawan Allah. Diterima kadanya ibadat kita termasuk bagaimana kita baiknya lawan orang yang baik lawan kita. Makanya lawan kuitan wajib bakti. Lawan orang-orang yang baik wajib kita perhatikan untuk apa? Untuk keselamatan kita lawan Allah. Jangan tahu ibadat saja. Ibadat kita lawan Allah kada diterima selama kita kada bisa baik lawan orang yang baik lawan kita. Sudah mulai penyakitnya kayak itu. Kebaikan orang lalu aja.
Kesalahan orang satu itu nang diperhatikan, kebaikan orang 1000 itu nang dilupakan. Ya sudah rame, sudah banyak nang kayak itu tuh. Demi mengutamakan bini, kuitan dilepas. Demi mengutamakan kawan, paguruan kada diasih lagi. Demi mengutamakan nafsu, guru-gurunya kada diperhatikannya lagi. Demi kepentingannya pribadi, orang yang baik kada dihatiakannya lagi. Ini sudah mulai penyakit. Padahal ini menyangkut kepada ibadat man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa yang kada berterima kasih kepada Allah apa manusia, ada bersyukur dengan manusia, maka kada diakui syukurnya kepada Allah. Orang kada bersyukur lawan Allah, apa hukumnya? Orang itu akan diadab oleh Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la syadid. Orang nang kada bersyukur lawan Allah, Allah akan diadab dan bersama-sama. Berarti mun diadab tu berfungsi lah ibadatnya. Orang tuh mun cagar diajab, berarti kada berfungsi ibadatnya, berarti kada diterima ibadatnya. Jakanya ibadatnya itu berfungsi diterima, kadanya diadab pang. Kenapa jadi kayak itu? Karena kada bersyukur lawan Allah. Kenapa jadi kada bersyukur lawan Allah? Maka apa ibadat aja? Oh ada karena nang ta'alluq, nang ada hubungannya syukurnya kepada Allah, harus terima kasih juga lawan makhluk Allah. Nang baik. Oleh karena itu salawat pun apa hukumnya? Wajib kada dalam sembahyang? Wajib. Kenapa jadi Allah mewajibkan salawat dalam sembahyang? Supaya tahu diri dah. Supaya tahu diri siapa penyebabnya di makhluk ini, nang di makhluk na ada ini apa sebabnya jadi diciptakan Allah lantaran Rasulullah. Jadi dilajari adabnya itu supaya bagus lawan orang nang berjasa, makhluk nang berjasa kepada yang lain. Ya, sudah banyak penyakit nang itu toh. Oh kalau kalau urusan kebaikan, kalau urusan orang berbuat baik hantai terus. Kalau urusan kebaikan lawan apa mengharap kebaikan lawan orang harap terus, hantai terus. Tapi seorang nggak bisa baik lawan orang. Seorang nggak bisa membalas kebaikan orang. Jangan disangka kita itu baik, jangan disangka kita lawan Tuhan aja, lawan manusia ada perlu. Jangan, itu ada hubungan. Tidak boleh itu. Jadi diterima ibadat termasuk menyangkut diterima kadanya ibadat. Adapun kita yang berbuat baik dengan orang kada usah ditoleh. Kita berbuat baik dengan orang tuh kada usah minta balas, kada usah, karena kita untuk Allah. Kita nih karena Allah, kita berbuat baik lawan orang, maapai orang kah urusan yang baik-baik orang toh. Itu karena Allah. Karena disuruh Allah, karena diperintah Allah, karena mengharap ridha Allah. Adapun kita nang dibuat baiki kada kawa kayak itu. Kalau bang misalnya Allah aja kan membalasakan dia seorang kada usah, ada mau kayak itu, ada mau kayak itu. Nah di sini kita nih kadang-kadang ada lupa lawan kebaikan. Ada ingat di orang tua lagi. Orang dahulu apabila hendak datang ke kampung orang hendak baca ramah, hendak bebacaan mesti dulu di mana nang bakaramat, di mana nang pejuang asal kampung nenek. Supaya apa? Supaya masuknya itu berberkat. Arti berkat itu dasar bujur-bujur membawa kebaikan. Dapat kebaikan dan membawa kebaikan. Ayo kita nih misalnya di Kalimantan Selatan nih. Kita nih kada kawa melupakan Datuk Kalampayan tuh kada kawa. Ada kawa, kita kada kawa melupakan Datuk Kalampayan. Kenapa? Jadi kada kawa melupakan Datuk. Siapa yang asal pembawa Islam, memperkuat Islam di Kalimantan Selatan ini siapa? Nang memperkuat Islam di Kalimantan Selatan ini siapa asalnya? Datuk Kalampayan kalah. Nah, jadi orang-orang yang masuk Kalimantan ini semestinya tahu diri. Bandah pedagang ini di warung siapa? Bapadah dulu aturannya. Makanya guru sakumpul bahari apabila ada tamu-tamu, ulama-ulama, habaib nang tamu datang lawan sidin kada berdahulu ke rumah membawa atau ke rumah juga tapi putingnya kayaknya ke Kalampayan. Dibawa ke Kalampayan. Bisa langsung dari airport ke Kalampayan atau kayaknya ke rumah sidin juga dahulu misalnya tamu lapah tapi tetap ada ke Kalampayan. Kenapa? Dan memang tamunya kayak itu juga hendak. Kenapa? Orang tahu aturan. Paling kada kena tahlil kah atau doa kah di situ. Jangan didinding sama sekali. Itu aturan kayak itu. Coba lihat orang tak kapalan negara tuh masuk negara orang kapur
Kepala negara masuk ke negara orang itu lapor kepada kepala negara yang ada di situ. Oh, itu juga. Itu aturan menghargai khalifahnya Allah, menghargai Allah. Jadi berkah. Orang alim di kampung kita ini, di daerah kita ini, atau di kita ini siapa nih makhluk Allah juga, khalifah Allah juga. Kalau kita acuh aja, berarti kita kada menghargai dengan khalifahnya Allah. Kayak apa hendak dapat berkah perjuangan dakwah kita misalnya nih, kita berdakwah di sini. Jadi harus tahu itu susunannya. Ziarah-ziarah aja coba lihat. Ya kalau kurang tuh ziarah Jawa Timur ada kalau kisahnya nang kayak itu kawal kayak apa hasilnya mun kada main ziarah ibu tuh putih ada tapi diterima paling kada jaka ibarat tuh tahlil dibuat di sini. Waktu kita dulu ziarah anak mana ngarannya nih Sunan Bunang singgah di wadah Kiai Abdullah Pakih Langitan dah silaturahmi sidin waktu sin hidup baik singgah di situ jasin hendak kemana habis ini mau kemana jasin hendak ke Sunan Bunang ziarah jasin kalau mau ke Sunan Bunang kalau bisa sempatkan ke Sunan Bejagong di situ ada Habib Abdul Qadir bin Alwi kah rasanya asegap situ jasin karena biasa apabila orang kada ke sana itu belum tentu lagi Sunan Bunang menerima. Bila ada sambat tahlil barang dibuat di situ asal ada jadi ada aturan-aturannya itu. Jagur sakumpul dulu orang luar negeri itu apabila kada keluar Batang masuk Indonesia kada keluar Batang itu bekada seberapa berkahnya kayaknya dapat di mana ngarannya Jakarta itu juga orang lagi guru sakumpul dulu apabila si kita jisiden hendak beberkat masuk Kalimantan ini besireh itu datangnya dulu Habib siapa? Habib Hamid. Jadi ada pintu-pintunya di orang. Ada jalannya Besireh, Kalampayan. Jadi berberkat kita adanya di kampung orang itu. Karena apa? Sesuai dengan aturan-aturan yang bagus lah. Makanya kalau orang hendak kemana-mana tuh rajin orang pengalaman namanya siapa-siapa kira-kira nanti didatangi di situ. Kan apa? Orang Allah Ta'ala itu menjalurkan berkat kepada jalur yang sudah diulahkannya keberkahan, ke rahmatnya, ke apanya lapor dulu situ ini di kampung mereka ada kalau di perumahan tah 20 kali 4 jam jar lapor kepada IRT ada kalau dunia aja ada aturan apalagi akhirat lawan makhluk aja aturan apalagi lawan Allah Ta'ala Majur ada kalau Pak RT ada kalau jadi pelan 1 kali 24 jam ya kita dulu kada mengerti 1 kali 24 jam itu berapa berarti kita sama dengannya itu kalau seharian sama laman gitu kalau maksudnya tah apabila masuk ke kampung orang itu seharian sama laman itu harus lapor ke RT dia ada kelak ujuk pukuli orang ini orang gila ada lapor aturan non makhluk aja ada tuh apalagi aturan non Allah Ta'ala apalagi urusan non Allah apalagi urusan lawan urusan agama ada aturannya. Jadi harus kayak itu caranya. Hanyar nang lainnya. Jadi guru sakumpul dulu. Aisto bila masuk Surabaya Yesiden sehingga di mana butuh putih bilanya hawa panjang waktu sampai tekan ke Tuban. Sunan Bunang. Bila masuk Jakarta sampai tekan ke mana tadi? Lur Batang. Bila masuk orang luar di sini masuk ke Banjar sampai tekan ke Habib Hamid Besireh Kalampayan pulang itu anunya di orang ada anunya tuh saban kampungan ada gubernurnya itu jauh urusan lawan kemuliaan orang Samarinda bahari siapa Samarinda laka Samarinda orang Samarinda guru sakumpul lo apabila orang tuh hendak ke Samarinda kirim salam di Habib Ali bahari ada Habib Ali Bahasim kada babaju Samarinda air putih tah wali sih tah kita alhamdulillah sampai betamon hilang dulu ada baju sih surban aja bila orang guru yang nak ke Samarinda sini kirim salam lan akun Habib Ali sini malajari bener malajari adabnya itu orang katenggarong karena jarah Habib siapa tah nang Mintu Haraja tah nang bin Yahya atau kan Habib atau kena kemana ngarannya nang Subarang tuh nang di hujung situ kota yang lama tuh situ ada ya sebenarnya daerahan tuh ada khalifahnya Allah Ta'ala tuh hanya kita berurusan hanya kita mau urusin yang lain berberkah jadinya
Ada jalur-jalur pintu-pintu untuk menuju keberkahan dan rahmat dari Allah Ta'ala. Ada aja. Kita ke Madinah, jadi Sayyid Muhammad Al-Maliki dulu orang ziarah ke kubur Nabi, kadada hubungannya, kadada ziarahnya lawan siapa ngarannya? Sayyid Syuhada nih. Sayyid Hamzah itu bisa dikhawatirkan kada diterima ziarahnya ke kubur Rasulullah. Seseman bagi kita lah, bagi kita nang pengikut atau tarikat seseman nih, atau dari kita ada pelampaian ke seseman. Sayyid Muhammad Maliki makanya coba lihat Habib Zain bin Semit-nya kah kurang situ Madinah sidin tak. Sayyid Muhammad Maliki kah bila ziarah ke kubur Rasulullah biasa ka Uhud. Paling kada seminggu sekali. Malam Sabtu Habib Zain tuh ziarah malam Sabtu ka Uhud. Ka Uhud kena ka situ. Sayyid Syuhada itu oninya ada kita wan kada. Bah kubur Nabi itu kubur Nabi ya sudah. Nah lain kalau orang nang memang sudah ada jalan nang lain tuh ada kok dibicarakan lagi bang ini kita biasa nih ada ya sama kayak ke Makkah tah orang nang masuk Makkah kada bayi kada ziarah ke kubur Siti Khadijah kurang berkah masuk Makkah gitu nah ada semua di orang ada kita asa kita wali salaman itu kita rasa wali salaman rasa kita pehibatnya salaman jadi kada bisa menghargai orang lagi kan enggak salah aturannya ada dapat apa-apa ya. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu taala Allah Subhanahu wa taala alam mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kesalahan kita. Seibu bapak kita sahabat kita segala dikabulin akhirat bagi iman sempurna masuk surga bi ghairi hisab ala tilkaniyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.